makhluk itu wa isabat itulah saudara wassalamualaikum nakatalan sabar. Oh itu kalau kita tak mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe. Jangan disangko dua ilaman kau disangko dua lanya to sase orang Madanga samuja ingin alim ulama banyak kiramat jangan lagi to baca bodoh. Mau banyak kanapo mano nantu anak jo mapo mano namudo Kota doa na abapo tiado zat yo sifat namo kajinyo Allah yo Muhammad di mano ko inyo di mano bana tampe nyatonyo ko balun tarang di hati kita jalan sama kabatan Ataka mungkin biawa kamalawan buayu ataka mungkin tumbuh atandu adikudo ada purasu dengan marasu ada purasu dengan marasu iba apo bana cincin di jari bagaraknya cincin karena di jari bagaraknya tubuh ada sifat mana nama nobana nasifat mani ko iyo si ujur ama sifat najali oh iyo mati sabalun mati tentukan jalan kadilalui Kubala kuli abiyala isi supaya nadapi bijo nangkawi Allah lah duduk di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkai jantung sabuku darah mati di situ pulau Abu Jaya berdiri Paparang jo Muhammad taman arwabi kok kala Muhammad di paparangan tadi nagari maka dimakan Nabi oh mana Muhammad anggota lah suci suci anggota sama sekali masuk saruku kampung Ramio bagi tulanganyo Allah di dunia alanyo ini nah selamatnya badana
itu nama sirdi ada yang bebasnya Nasir di Muhammad Allah pun nampak pulau asal telah bersatu lebaran nandu Aduh sampai salah pandangan nana sir Muhammad dulu di panyato Para kamu curah ilmu nana kadu Laikan iko nur surga ampenyo Ya Rabbinya wujud oleh sahabat Laikanyo aduh ala diri Muhammad ala arati ilmu ala wahai sahabat iyo mana tahu ila diri Muhammad Akhirnya nur ala wahai sahabat iyo percaya ila diri Muhammad Suhud wahai nana sahabat Mandanglah diri Muhammad Itu keterangan menurut tarikat Begitulah paham di dalam ma'rifat Di dalam beramal oleh kau ibadah Adapun Muhammad dijadikan Tuhan Hampir 1000 tahun Puluhkan dia Baru ditempuh lalim baru ada Tanpa Jibril ajokan nasananggam Di dalam sarugo jannatul Anak hasil puluh kejadian Api nan sange kaca Om menjadi darah di Nabi ada Angin wahai latulah Ay menjadi ure di Nabi ada Alakaki kolanyo ayah ojaran ni anyo kontan Ada menjadi lanyo tulang di Nabi Lanyo ada Kahampiklah denyo tanah Alay wahai nabi latulan Alay dagang lanyo kulit Alay Nabi Lanyo ada Sadala denyo itu Alay Tuhan lana satukan Katakan ila sumange olah nakala nabi ada Allah terjali wujud Muhammad Allah sifat wujud am lebar wala sabarono Kayani lanyo insan aduh la de bakaki la aduh la de bakangan Oh anggoto lanang tujuh ada tujuh lanyo simpan begitulah keterangan manur ilana sejarah Abang ngetahui oleh koko ala najo pangkal adalah zikir kata halil amam najo lagu lima iyo zikir murakabah la tawajuh ala musyarakah adalah ini
di dalam ma'rifat. Oleh Adam Allah pula kapadola Muhammad. Iya Muhammad la pula Kapadola denyo sifat. ada sifat nala satu. Iyo dengan denyo Ala di sana pengajian. Mangkola denyo tamat. Ada wahai lana sahabat. Oleh wahai sahabat, oleh dolai Saudara oleh dingin Allah tidur, oleh akal masuknya. Kama yang bergayo, kama jawab tanya. Karena sirekan menanti jua, menanti jawaban di kami berdua. Kami baru elana saudara, menanti jawaban di kami baru. Oh indah rupanya bak menanti Lai dango ijo kalaton, oh mama kali talingo, oh lai supir lai mamba, oh lai balun lai nyonya iyo lai anta ciuni, lai anta kocia ada na anta orangnya lah. anta orang butuh Ada nama itu misalnya, suatu ada umpamu ada nama ilah kabuli, oleh lain kabuli, oleh pintar ojo pintu, ada nama orang mahongo lado, ada nayo nama no bongo bawang nan mano wana bongo cumangko. Ada na pasang dela talingo, mari jolai kabajawa, memang sepanjanglah denyotanyo. Ada na masalah denyotu, namanya mak di dalam dado. Ada na yo kini bagitulah. Ada na yo eloklah kami cari di mana banalah dia hilangnya. Ibarat dia lah orang hilang nak tentu di mana korimbonya. Ada na ibarat lai orang anyo inatan tu di mana demuaro. Iya namuah pertanyaan. Agar ilai sana na saudaro. Masalahnya tua bu. Orang kolala de pareso. Ada nama kato le saudaro. Ada nampi lah di luar yo dahulu nan di panyato. Ada nalai kulit sabalun kulit apun di bananan dahulunya. Ada nayo tulang sabalun tulang apun di bana dahulunya. Iko iyo
ulang nanakan lai dahulunya. Dan ayo dan alakan bana denakan mio lepanya to. Dan itulah denyobana di langkah-langkanan para tamu. Aku liyo daging sabalun kuli liyo badagyang onalay masoda ulunyo. Memang yon sama to tanah denalay itu dahulunya. Dan begitulah depan jawaban di langkah-langkanan para tamu. Dengan tulang sabalun tulang memang lay ay ada ulunya. Denalah itulah penjawaban bilangan iunan dekadu. Simak lah dekan pulau. Denalah itulah penjawaban dari kami nambadu. Rasa balula jebada sama to api dahulunya. Denalah itulah penjawaban iunan tanyolah terakhirnya. Sabana jawaban dari tanyo dibuat salawat karena samonya to. Denalah samula habiban nala denan yo salah bantajako. Lah jadi lah rasulnya. Dari kami namadu. Ionan tolan tanyo tantulah cilah kajawabnya. Iya hai. Ale tantu baganti-ganti le kita batanyo. Sakali yo disinan sakali disiko. Hujan yo pane oleh babale biaso masin yo garam nak samo dijubo. Ditarikan suratnya nak karyang saluku ibarat manimbo Ale kuli yo daging ore yo tulangnya. ditentang itu nyobana dipasang nyotanya Kulit baja hayo di batang tubuh. Apa rupanya, apa contohnya. Delai daging yang bercahaya di batang tubuh, di batang tubuh. Ayako contohnya di dunia anakku tulang baca hayo di batang tubuh. Ampunan lai contohnya di dunia anakku, di dunia anakku. Alayure iyo baca hayo di batangnya tubuh. Aku iyo contohnya di dunia anakku. Telah jadi sado itu di kami batanyo dari sarunai minang rambari banamo. Ode indah panjang indah yelo indah yelo. Biarlah sakete asalai bajaso asalai badake baadi nomoto o urangan kapulang o ado di bao o ado di bao Alana ado iyo hasilan
Ande duduk bajago. Oh nak jangan dio batang malapinyo Inilah dengan makan masuknya masuk di kami mahiburnya jo karena iyo hadirin di lerami jo di lerami jo. Oh aduh nanti no, oh aduh nantuo, oh aduh nan mudo, oh delay aduh nan duda, aduh nan nyo jondo, oh
rantanan mua kaba jelo jelo. Dengan nelo tu kandakan la kasirikan la nyokito. Ilal isa sudariko. Ala di mana lain nada putihnya. Ala di mana nada sentingnya. Oleh jangan iyun na belatulan babaso iyun na nyobaso. Laba-laba iyun na parinyo layura lana panuto lay ponto nan lidanyo. Ate bote lurah la padakiya. Lay untunglah sudah jo bagian. Untunglah nan bapa kaisa kalau buru nan baru di alul tabali. Oleh tahanlah dulu wangi api. Bapa sabari lah kapari. Oleh tahanlah dulu wangi api. Raja-raja sudahlah kalamari. Untunglah sudah jo bagian. Ayam kuria kula bucapo. Lai pandali yang biarlah pagi jago. Biarlah sudah kalamari. Biarlah sudah kalamari. Ilapi tata la jo pati tila de kanado la de mangato. Nan la jadi tara di sini yun di moko basamu. Ode nasi malaikat banala na sekarang kini nangko. Dari rumbai kapal yaman jalan tarantang nanti ku kilo. Alun diras ala tarasu. Oh iya. Rasulullah.